сибэкки дьөрбөлөөх, сүгэһэр суумкалаах, орой мэник уолаттар, көрсүө сэмэй кыргыттар. Үлэһит былааһын үрдэппит, үөрэххэ, билиигэ сирдээбит улуукан убайбыт Ойуунускай аатынан. Чөркөөх орто оскуолатыгар үөрэнэ киирбиппит 30 сылын туолар эбит. А, Б диэн кылааһынан арахсан ааҕарга, суруйарга, атастыы буоларга үөрэппиттэрэ, уһуйбуттара үтүөкэн дьоннорбут. Бастакы учууталларбыт Аграфена Ивановна, Людмила Ивановна. Оччолорго оскуолаҕа оҕолор элбэх да этибит, орой мэник да буолларбыт, олоҥхону чабырҕаҕы толоро үөрэммиппит. Ойуунускай ааҕыыларыгар кыттаммыт бастаабыппыт. Ортоку сүһүөххэ үөрэх-билии эйгэтигэр үүнүү-сайдыы суолугар эрэллээхтик үктэммиппит. Этэргэ дөбөҥ, 20 уоллаах элбэх оҕону салайбыт ийэ кэриэтэ киһибит Эмма Хрисанфовна. Бастыҥ доҕор убайбыт Владимир Николаевич. Көхтөөх, инникигэ дьулуурдаах, бэһиэлэй кылаас этибит. Артыыстааммыт акыйааҥҥа барбыппыт. Үҥкүүһүт бэртэрэ сыанаттан түспэппит. Ыллыыры да кыайа-хото тутарбыт. Оннооҕор нууччалыы кэнсиэр ыытан турардаахпыт. Тохсус кылааска сылбастан кылааһа буоламмыт Дьокуускай куоракка күрэйдээн кэлбиппит. Ол курдук биһиги оҕо саас оһуордаах кэрэтигэр үөрэппит-такайбыт, үрдүккэ кынаттаабыт, үтүөкэн учууталларга үөрэммит дьоллоохпут. Ахтар-саныыр оҕо сааспыт биһигэ. Үтүмэн ыччаты үөрэххэ угуйар учууталларга үйэлэргэ махтал. Төрдүн үһүс выпуск аатыттан сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн туран. Холдьуктаах бэйэбит хоҥкуйан туран итиитик истинник эҕэрдэлээтэхпит буоллун. Күн бүгүн биһиги ийэ-аҕа буолан кэнчээри ыччаттаахпыт. Суолун ирдэммит эрэллээхтик дабайан, эрчимнээхтик үктэнэбит. Бараммат баайбыт оскуолабыт кыһата үүнэ, сайда, чэчирии тур. Ыччаты үөрэххэ угуйар учууталларга үйэлэргэ махтал.